Loron di'ak maluk sira, hasoru malu fali ho ami STL iha Tasitolu. Hodi hala'o observasaun ba konstrusaun estrada Tasitolu ne'ebé maka hala'o husi kompañia lokál Johnny J. Hanesan ita akompaña maluk sira, kondisaun estrada Tasitolu ne'e, iha fulan hirak liubá kondisaun ne'e aat tebes, no hamosu bainhira tempu udan hamosu inundasaun no difikulta transporte públiku no transporte privadu atu hala'o movimentu. Maibé relasiona ho kondisaun estrada ne'e kompañia Johnny J hala'o reabilitasaun. Hanesan ita akompaña iha fulan kotuk liubá kompañia Johnny J hala'o reabilitasaun provizóriu hodi hala'o preparasaun ba investidura ka tomada de posse Prezidente Repúblika foun. No oras ne'e daudaun, hanesan ita akompaña maluk sira, estrada ne'e sei kontinua hala'o husi, sei kontinua reabilita husi kompañia Johnny J, maibé oras ne'e daudaun sira sei hala'o observasaun hela. Hanesan informasaun ne'ebé maka STL asesu, estrada ne'e sei kontinua hala'o, maibé oras ne'e daudaun kompañia ne'e hamutuk ho Obras Públikas sei hala'o hela observasaun. Tanba ne'e, parte kompañia seidauk bele fó komentáriu kona-ba kontinuasaun reabilitasaun estrada ne'e, no sira sei fó komentáriu bainhira kontinuasaun ba konstrusaun estrada ne'e kontinua la'o. Tanba ne'e maluk sira, tuir informasaun ne'ebé maka STL hetan katak estrada Tasitolu ne'e sei hala'o fahe ba área ka jalur rua. Hanesan ita akompaña kompañia ne'e loke luan ona estrada, inklui mós tau aspal hodi hala'o preparasaun ba iha 20 de Maio, ba, deskulpa, hodi hala'o preparasaun ba iha investidura ka tomada de posse Prezidente Repúblika foun iha foin lalais ne'e. Maibé kompañia mós sei kontinua reabilitasaun liután hodi Ulang de'it, ba. Deskulpa, maluk sira, hanesan ita akompaña, kondisaun estrada ne'e oras ne'e daudaun kabeer ona, maibé kompañia sei kontinua hala'o. Tuir informasaun ne'ebé mak STL asesu, katak kompañia sei kontinua hala'o reabilitasaun durante fulan lima tan atu nune'e bele konklui kondisaun estrada ne'e. I informasaun husi Ministru Obras Públikas Abel Pires mós katak konstrusaun estrada Tasitolu ne'e seidauk hatene loos orsamentu montante hira, maibé ministru mós katak iha gastus kuaze millaun tolu resin. I kompañia ne'ebé mak hala'o ne'e mós, traballadór sira mai hotu mós husi timoroan sira. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak, di'ak maluk sira, ida-ne'e mak observasaun STL iha terrenu.